Merit tabik basah ngagi kita semua ngau salam serakup. Bergula baru ngaku Mari Suji kena berita jam 4.14 hari bulan 11. Kita terus ngagi isi berita. Penyampau temuai data ke Sarawak kusut 68.8% ngagai 1.17 juta ikut bagi tempoh Januari nyentuk ke Oktober 2020. Rekod tu mandang ke penyampau ke lebih mit dibanding 3.76 juta ikut bagi tempoh sama abad tahun 2019. Sapik Kepala Menteri Dato' Amar Wang tengah liasan madah sektor dagang temuai antara sektor kebalat kena empas ketegal COVID-19. The tourism receipt has declined 69.8% to RM 2.82 billion as compared to the same corresponding period in 2019, RM 9.34 billion. By the end of the year 2020, Sarawak project an estimated religious arrival of 1.2 million, which is a decline of 76%. From the initial target of 5 million before COVID-19. Koya sektor dagang temuai negeri di Sadang mandang ke penyuman ngau cara beransur-ansur pada tahun 2021. Penata temuai datai ke Sarawak dikarap ke manggai 1.4 juta ikut ngau anggar belanja temuai bagi timpuhnya 3.5 bilion ringgit. Terang awang tengah, Opis Menteri Dagang Temuai Seni ngau Menasal MTEK Negeri berjalai ke mayuh cara dikenang gurang keempas ketegal COVID-19. Tahun kaum mengemun ke baru pengerembai sektor dagang temuai negeri. Sarawak Tourism Board initiated an intra-state travel campaign named Siasetuk Sarawak. It features 30 tourism packages from Kuching, Sibu, Muka, Bintulu, Miri and Mulu at affordable prices by giving 50% discount for all packages to encourage Sarawakian to travel within their own homestay. Tamaya MTEK bergulang unit perancang ekonomi negeri Sarawak udah berjalai ke Pansia bagi perambut besar dagang temuai Sarawak ketiga. Perambut tu dikenang langkar tunggak kuing industri dagang temuai negeri ngambil keulis suman sepengudah kena pangkak ketegal COVID-19. Yang masuk ke jakunya lebih nyimpu jura jakuk bagi Opis Menteri Baum Kunsi Negeri Maya hari 5. Perintah Sarawak dekat nguliah ke lesen bank digital hari Bank Negara Malaysia BNM. Perkaranya dibantai ke Kepala Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg. Lebih nyimpo jurai jakuk Baum Kunsi Negeri Sarawak Maya hari 5. Sarawak government is in the midst of putting up the necessary telecommunication infrastructure and facilities throughout Sarawak in part to support our digital banking and other digital initiative. Koya Perintah Sarawak dekat bekerjasama ngau sekedak company teknologi terbilang dunia ngau bank runcit setempat. Tok setipak ngau juluk dekat numbuh ke bank kebisi daya tan, adil serta dinamik. Terang Abang Johari, Kabinet Negeri senaka uliah nyendia ke perkara keseririh ngau penumbuh infrastruktur bank barunya. Ia cukup diguna ke generasi baru, Sarawak dikenang ulih ke pemain besar kebisik disedia ke ekonomi digital. Like it or not, we are at a time where anyone can produce anything, anywhere, through 3D printing. Where anyone can broadcast their talent globally via YouTube or buy products from China, whatever they want, via Alibaba.com or other platforms. Kelimparnya, ia madah, ekonomi kemayar itu merakak bungkur kebisik daya ngubah landscape cara berdagang dengan pengawak ke dikerja serta channel communication rakyat. Koya Asia Dagang majak nambah sekali ke secara atas tali arus atau ke dengan platform digital dibanding dengan premis fizikal. Lembaga Multimedia Sarawak sudah nirikan 600 buah menara telecommunication di menua pesisir atau ke Smart. Lalu disadang dekat tembok dipasang secara bererenggat manggai tahun 2022. Sapik Kepala Menteri Tan Sri Dato' Amar James Jumaat Masing, madakan akak kedia tu 202 menara sudah tembok. Ti nyedia ke bungkurnya ngagai kandang menua pesisir. In order to leverage on the digital economy for a quality and equitable connectivity, the Sarawak government has approved
the implementation of 600 SMA rural telecommunication or smart towers. To date, 202 of these towers have been completed, providing connection to rural areas, while the remaining towers will be installed in stages by 2022. Ia masuk ke jakutnya dia kena nyimpul bajet bagi Ofis Menteri Infrastruktur ngau pemansang penyanggai kapal Lebuh Awam Dun Maya hari 5. Kita bertemu baru untuk Berita Nasional. Rakyat Malaysia guna mayu belanja berbeli ke barang maya 11 November 2020. Gubernur Bank Negara Malaysia BNM, Datuk Nur Samsiah Muhammad Yunus, madaka transaksi dalam tali arus mayanya mandang ke rekod tinggi manggai 3 juta ringgit. Rekod itu daripada lebih besar hari transaksi ninting hari ianya kekira RM1 juta. Terang ia belanja dikena bala pengguna lebuh napai empas atur tagang pemindah belebas PKPB ke ditreat ke hapin lama ke udah kurang terkeruga tidak banding ngau PKP pak suku kedua sebedau tu. Tu berindi hari mayu sektor ekonomi udah beroperasi baru. Ia madah BNM megak ngelala pengawal membeli ke barang ngena kad debit nambah ngagai 26.8% lebuh PKPB ditreat ke kenyawari 14 Oktober nyentuk ke 10 November tidak banding hari 3 Januari nyentuk ke 6 Februari 2020. Pengguna berbeli ke barang dengan cara dalam tali arus nambah ngagai 34.5% dalam tempoh PKPB-nya. Koya mensimayuh berbeli ke barang dengan caranya manang ke penyuman bak makit pengerja pengawal. Terjapia ia madah perkara ke pemaduk berguna ianya medak hari ini pemekuah penumbuh hasil penatai sidak. 7 inisiatif sudah ditetap ke Upis Menteri Dagang dalam menua anggaut perkara pengguna dikena ngelempung ketat yang belanja rakyat lebih lagi di kandang menua pesisir. Menteri Datuk Seri Alexander Nantalinggi madah ke inisiatif tu dikarap ke oleh nyungkak baru ekonomi domestik buat semua renggat. Tu megak siti hari inisiatif ti oleh merik penguntung ngagai 32 juta pengguna di negeri tu. Hari 788 juta ringgit ungkup pemansang tidak diterima koya 400 juta ringgit dekat dikena ngatur program ngentap ke rega minyak makai. 200 juta ringgit diungkup ke bagi program nyaduang barang ke diguna bakal gas petroleum LPG ngau community drumming. Lalu ditangkan ke 40 juta ringgit ungkup subsidi tepung gandum ke program nyemelak ke rega barang di Sabah, Sarawak ngau Labuan. Kelimpahannya duit turut 20 juta ringgit diungkup ke Kimpian Beli Barang Malaysia KBBM ngambil ke ekonomi semampai oleh bersemekih sepengudah pandemik COVID-19. 5 juta ngau 38 juta ringgit megak diagih ke bagi program pemansang franchise mikro ngau franchise oleh dimpu serta pemansang franchise. Bank Pemansang Malaysia Berhad, engkau Yayasan Ikhlas sudah beri 10,000 set pengelikon diri PPE ngagai pekerja rintai mua di Sabah. Bantu tu ungkup diguna 2 buah hospital ianya bak sempurna engkau Tawau di Sabah. Ketua Pemesai Eksekutif BPMB Arsyad Muhammad Ismail madah bantunya komitmen BPMB dikena ngelempung ketatian pekerja rintai mua di Hospital Sabah. Pengawal nyuak ke bantuknya diatur di kilang PPE Petaling Jaya diguluk Ketua Pemesai Perkara Wang BPMB Zulkifli Mat Karim ngau Ketua Pengatur Syariah Tim BPMB Muhammad Salih Hendris. Sama bisa datang mega Chairman Yayasan Ikhlas Datuk Muhammad Rosli Ramli dengan Manager Besar Yayasan Ikhlas Ir Kamarudin Kasim. Pemerik PPE-nya kerjasama kali kedua ngau Yayasan Ikhlas. Undangan juang 17,500 set PPE ke Sabah ngau Sarawak pada bulan Julai ngau September. BPMB ngau Yayasan Ikhlas nyentuk ke dia tu udah merik 27,500 set PPE ke Sabah ngau Sarawak kebungkus RM1,64,700. Beritanya tadi ngujung ke berita jam 4. Terus ke pengerinduk kita mendak berita dari kami Bak TVS. Aku Maria Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih semua.